So ndandike ndabona kwi-interview ye-Algoa FM ngathi interviewishwa khona pha. Sikhona ezinye indawo ukhe wa-interviewishwa kuzo mhlawumbe radio station, TV stations kanjalo? Leicester FM before i-Algoa. But Leicester FM before i-Algoa. Nayo ngeyabantu abakhomshana. Ngathi abantu bakuthi abavakalele. Sinazo i-radio stations abantu abamnyama zininzi. Kodwa ayikho nto inantsikayo ibachukumisayo. Kodwa ndike ndabona I think bekungo-December. Now uNkqubela semsuka uNkqubela 2022 September is. Semsuka uNkqubela. Hayi, well done Nqubela. KQ bathi KQFM. KQFM is. Naku-e.tv. Naku-e.tv. Hey. Zalapha zabantu abamnyama. Semsuka SABC. Nalapha eStanford Road neThird Avenue. Kwalolu banifogela area kwelo. Kwelo yamakhala lamakhala. Kwela SABC. Ezinye ke ngikeliwe abantu ukuthi hayi bese sakubona ku kwelo SABC 2 ndo lando kusasa morning live. Oh, uke bizwa naba? Anopho kubizwa bathetha nje ngawo. Bazikhupha nje izividiyo zami. Okay, November 4th, December, and then Pumangakanye. On to news out of the Eastern Cape now. Snaking queues and frustrated motorists are a daily reality in Nelson Mandela Bay. But some motorists are fortunate to be entertained by Thamsanqa Menzi, the dancing traffic officer. He's been so effective that a number of motorists say they even forget the stress of traffic lights not working. And our Ngeba Ntlanganiso went to find out more. Motorists call him the ever-happy man. To him, entertainment comes naturally. After all, he used to be a professional dancer. Sekhona ikwayari ebengicula kuyo khona iViola Men's Chorus belichoreographer yayo. Uyaqwa. So yonke lando nabantu ke ebebethanda usibukela bebesithi xa benibona ndime ngaphambili singekaculi baveske nje ubabona basebonwabile. While some people tend to criticize law enforcers, his boss says the ever-jovial Menzi is a moral booster. The compliments which we are receiving in terms of social media as well as emails to the office about Menzi, it's overwhelming. People are stopping during the day to say, no, we're here just to watch Menzi. We'd rather be late at work because of what he's doing to them. And we highly appreciate what Menzi is doing, lifting the department by showing the people at least there is good side in law enforcement. He's such a great helper, and I love his actions and such a comedian. But all in all, he does a great job. It's a lifesaver. It makes it quite easy to get out, otherwise it's very bad. It's really good, it's needed. This road I do daily, and it's a bit of a pain if there aren't any robots. So it's definitely it helps accidents, it helps traffic flow, and it helps everyone. Menzi is thrilled to hear that he makes a difference in people's lives. Ndiva kamnandi kakhulu andifuni ube ndikuphosisela ndilala kamnandi kakhulu uyaqona because bandivisa kamnandi and bandikhuthaza ngakumbi bandenza bandenze ngakumbi ewe bayikhona laa minqandandana ke uyaqonda ufumanisa uba abantu abasoze bafane mos ikhona loo minqandandana ubona omnye ngothi uyakhubeka uyaqonda lowo ke ndiphose ngasemva bengathi ayikhange kubekho nto yenzekileyo. Menzi's message to the road users is simple. Let's obey the rules of the road. Nceba Ntlanganiso, Gqeberha. Naye Mackenzie, Lord Minister of Arts and Culture, fanele ba uyazibona ezi video makabe nento ayenzayo kula department yakhe. No premier lo Tatu Mabuyane lo makabe nento ayenzayo. Akunawuthuleka ukuthi igcoka ngolhlobo. Ngathi anizibona izinto ezenzekayo. Ikhona into engenye oqondayo yaba ulithetha because I think sisawuqukumbela. Ndila uba nento ndithethayo ndithi
abantu mabayithanda imisebenzi yabo njengoba nabo besithanda. Nkosi. Imake ikhona into mhlawumbe oqonda iba abayazi ngawo abantu oba bayazi okanye ikhona into ethethekayo ngawo qoba hey ayindimi ayikho le nto ethethekayo ngam ayikho njalo ayikafikeleli into njalo kum. but ikhona into oqonda iba bayazi ngawo abangayazi. Akho nto ndinayo nobaxelana ngam ngaphandle kwalesigaba uthetha ngoku. Alright. And bavuyela kwalena ngoku siyenzayo ngokudala mhlawumbe beyibawela uba umenzi ude ayenze le podcast. Okay. Bayifumene ke namhlanje. Okay. Bazayifumana bayibona. Ngeyiphi indlela ongathanda babakhumbule ngayo mhlawumbi ke ngoku xa sowuyekile lo msebenzi let's say upensionile ke ngabasakuboni pha ezitratweni apho bebekubona khona. Ngeyiphi into indlela ofuna bakukhumbule ngayo xa ususiwe phambi kwamehlo wakho? Yabona ke generations. Yabo. Igama lamali lizophela. Yes. Igama lamali lizophela. Usekwezi phone nje igama lamali lizophela. Lizawuhlala lihleli. Yeah. Yabo. Ndizawuhlala lihleli kwinkumbulo zabantu. Yeah. Aba bakule agent group ndikuyo basezawuthetha ngami. Xa besadlula kwezi intersections kusami abantu kwezi intersections unless as intersections ne-robots again. Yabo. But okwalugama zingekabikho abantu basezawuthetha ngabo. December yena basezawuthetha sendiphumile basezawuthetha baza kodwa kwakho ngumenzi. Wayesiphume phaya sonke sifuna udlula phaa kulaa ndawo. Yes. Then ke ngoku apho kwifamily yakho like extended family okanye kubamelwane e-areeni xa bebona eza video phana akukho lizwi balibhekisayo kubo? Into emazwe inkuthazo ku-everyday kum. Apho ndihamba khona. So nabo bayazidla Everyday. bayancoma. But ngose-area lowa. Ndikhula naye lo. Ndandifunda naye. Classmate wam. Bavala mnandi. Ndandicula naye. Ukwezo nto zithetha ezinjalo. It means wenza kakuhle. Yabona nethi abantu bangamnantloni ngawo bazidle ngawo khona into erayithi oyenzayo. Yile nto efunekayo. Kufuneka loo nto ebomini ungacaba abantu bazaba nentloni ngawe ngoku awaqomba hey andifuni nokwaziwa uba ndiyamazi. Yabo. Ngenxa yento azenzayo ezero. Yile nto ke ndakhetha uya kusela funa ndiyifihle mandiyithethe. Ngabona uba heyi ndiyandibhatyazisa lena into yokusela ngoku makhe ndibuye makhe ndihlambuluke ndizihlambulule. Yabo. Wakhe wasela? Ndiye kusela ngo-2023. Ndathi ndiyaphumla yeyi andagula emva koko ndolala esibhedlele ndathi no more again. Ndithethiswa yinto yobana ndikhuthaza nabanye. And kulula ke uvesiyeke. Ndabona ndibhumna nje. Uqhelile and into estrong. Ndathi ndiyaphumla. Noba after May Easter's futhi. Easter Monday ndibese kwamusela 2023 ndaphuma. Ndagula nguJoni ndolala esibhedlele ndibona uba ngoku kuyaliwa ngaphakathi ndagula ndolala esibhedlele. Ndathi ndinikwe i-second chance life. Mandingadlali ngalo lithuba. Ungadlali ngayo. Ndabushiya ngasimbo ndajonga phambili. Awuphindi ubuyele umva. Andiphinde ndibuyele umva ndijole phambili. It means awusoli ngobuyeka kwakho. Andisoli. Andabe phela ndisoli. Ndijonge phambili. Wenza i-decision erayithi. Abanye abantu bathatha izigqibo ezingekho right ngobomi babo athi umntu ndiyayeka. Andikwazi ukugxeka laa nto. Akwazi ukuzeyisela ngelaa xesha. Uyayithetha ukuba ayifuni. Mna yinto yayisoloko indihonda ke leyo. Uyabo? Le nto ndiyenzela ntoni? Le nto ndiyenzela ntoni? Zandikhulise ngolu hlobo ekhaya. But why nasenza le nto? Uyabo? Kwade kwafikelela ixesha ke ngoku lokuba ndithi ahamba ndim. Bandileta kodwa ndizalisa qha mna.
Oba konzakalisa. Kaloku into yoba mandiphume kabuhlungu ndiyolala okay. esibhedlele Yes. ukundonzakalisa oko Alright. uyabona mna zange ndizipitsharisha ndalo esibhedlele Ndicinga uba mhlawumbi kukhona abantu abakonzakalisa. even alapho mna bendizihlalela bendizihlalela bendingaphumi ndamile kwezi ndawo ndiyangothiya xa nto ndizihlalela ndiphepha into ezininzi kukhula. Kule nto ke ngokuba kweli cala lakwa-KFC wawufundisa abantu umsebenzi, ngoku kweli cala le-traffic department abekho abantu kuthiwa mhlawumbi kakumcoach kakumfundisi Umsebenzi wekholeji yebo bona laa nto ndiyenza phaa ayonto ndiyifundisa ekholejini une-sequence yayibona esisebenzisayo. Le yokujayiva kwami yinto esuka kum ngaphakathi anaze ndifundise umntu loo nto exactly izenzekele andifuni umosha abantwana babani ndonzakalisa abantwana babani babona ndibabonayo bafuna undilinganisa yabona yes indlela into yenzayo kodwa sufuna ude ube ngapha kwam because uzawubhatyaza Yeah. yenze ngohlobo ngahlobo lwakho ngale ndlela uyenza ngayo Yeah. sufuna uba ngapha kwam uzakwenza ingozi. Ayokho competition endiyenzayo. Inansi ke iziphiwo zabantu azifani, azilingani noba sezifana ke noba singakwazi ucula sobabili sinesipho esifanayo but azizulingana. Yabo. So umuntu angakulinga azifake ipressure yoba afune uqopha isipho somnye umuntu. Masebenzise esakhe. Esakhe. Ngalamandla nawo. Bakhona abantu bamthandayo kulaa nto ayenzayo. And bazakuthanda kule nto uyenzayo unguwe. Exactly. Xa uzenza omnye umuntu baza kubona futhi ba hayi awunguwe uzenza omnye umuntu. Hayi ke I think seyigqibile namhlanje noba saphuna siyiphinde ngenye imini xa kukho into evelileyo sibulele kakhulu futhi into yobana ungayidelanga i-small beginnings sethu weza ungumuntu omkhulu ohloniphekileyo owaziwayo oxatyisiweyo sithi nangamso wenze njalo nakwabanye bamba isandla ndiyabulela tatana enkosi kakhulu emakhaya kwindawo ngendaweni esibukeleni kuzo sifikele esiphelweni sale nkqubo yanamhlanje uNansipho uepisode 4 siyamvala ke ngoku wale series we-attitude of gratitude. Nani ke nizawungqinelana nami emakhaya into yobana ungumzekelo omhle we-attitude of gratitude. Uyambona uba uzeliswe ngumbulelo, uyambona uba uzeliswe luthando kwinto ayenzayo. Sikhuthaza ke nani kwindaweni kuzo nizeke emzekweni nizaliswe luthando. Elithando lingapheleli kuni but nilikhuphele nakwabanye abantu. Sabonana kwi-series entsha elandelayo. Series entsha elandelayo izabe isithi leadership, management and governance. Leadership, management and governance. Sabe siqala u-episode 1 wayo after leni episode. Because leni episode sikwisiqendu sayo sokugqibela which is episode 4 sawuqala ke ngoku series entsha. Till next time. Bye bye. Kosi.